PWD mo suporta sa taong maluluyon o kasing-kasing. Kay sa among tanaw sa iya, ma'am, bukan di kaya siya, kay kami mga disnibulo ganyan, ma'am, tabangan niya sa financing niya ang pagkaroon. Huwag na yan, ma'am, suportaran kay tungkol kay maayos siya. Inward Chan! Inward Chan! Ang kalambuan sa siyudad masinatita. Mga tabang ug amuma ang mabatita. Para sa kaayuhan, para sa kabaguhan, Edward Chan ang ato ang masaligan. Ang masaligan ta, ang masaligan ta. Anda mo alagad mo serbisyo sa katauhan. Ang serbisyo sa ato ang dakbayan. Siya ang piliun ta kay Edward Chan na ta. Kinsa man ang may paglantaw para sa atong dakbayan. Kinsa man, kinsa man, Chan, piliun ta pagka mayor diri sa dakbayan sa Butuan. Kinsaman, kinsaman, edi si Chan, siya ang mas angayan, ang mualalay sa Butuan. Sa pag-uswag sa dakbayan, siya si Edward Chan. Parang nga, parang nga piliun ta, literato nga andam, alagaran ta. Sincero nga servisyo, para gyud sa ato si Edward Chan ang walay pos mo palugo. Edukasyon, negosyo, enerhiya ang iyang ihatag para sa ato. Agrikultura, para sa mag-uuma, kinsa paghihulatan. Kinsa man ang may paglantaw para sa atong dakbayan. When you're voting May 13, you're gonna vote Federalism and you're gonna vote Edward Chan. Mayor diri sa dakbayan sa Butuan. Kinsa man, kinsa man, si Chan, siya ang mas angayan, ang mualalay sa Butuan. Sa pag-uswag sa dakbayan, siya si Edward Chan. Kinsa man ang may paglantaw para sa atong dakbayan. Kinsa man, kinsa man, edi si Chan, piliun ta pagka mayor diri sa dakbayan sa Butuan. Kinsa man, kinsa man, edi si Chan, siya ang mas angayan, ang mualalay sa Butuan. Sa pag-uswag sa dakbayan, siya si Edward Chan.